... Entriamo dove? Vai entro Vediamo un po' che sta roba E adesso stai per vedere L'epicità Nelmeno quella che credo sia l'epicità Muco Ziclon No, è quella di The Cleveland Show No Che cazzo Vedo come mi guardi Ma sai cosa Voglio mangiare più carboidrati Non puoi mangiarlo tutto da sole Vabbè che schifo No Che è una gigante Ma questa è malatissima Basta Basta Cazzo E' un pietto d'argento Signora lui aveva solo fan Eh, signora lui aveva solo fan Ma c'ha gli occhi di marotta lei Ma c'ha la bandanza Maior Fei Ma gli occhi di marotta davvero e giuventina parola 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 pariomodo per favore bobo arberta sta caricando hai avviato che era un po' un po' un po' cazzo che è successo che sono capito non è caricate Ma forse troia! Forse veloce! Vabbè È stato un piacere con gli ore di merda È schifo, cazzo Eh, sai com'è? Che schifo le scureggie che fa Che schifo Senti che rumori di merda Sto per vomitare Sto per vomitare io No, lei sta per vomitare Non ti far sbrattare addosso Non ti far sbrattare addosso Prego, basta Che schifo Ma poi c'è il vomito verde Ma che cazzo è? Se lascia un alien dalla pancia No Che schifo, cazzo Guarda, quale sta panzona di merda Un culo panzona di merda Ma ti rendi conto? Vabbè Qua ci sarà qualcosa Ah, che schifo Non hai fame Non è venuta fame No, vi avevamo imitare Che schifo Che cazzo ci sarà qua dentro No, di qua si esce No, meglio non uscire No, dai Ti prego Che cazzo di scena schifosa No, perché? Dai Non essere così schizzo Ah, proprio ti puoi ingozzare come lei Guarda Ah, spettacolo Proprio pure sbrattare No Ti prego Ti prego No, stupendo Sto prego Che sborca Oh, mio Dio Ah, devi premere in tempo Y Non sono sbratti No, no Se non Se premi Y Non velocemente Se premi Velocemente Y Non sbratti Ah, è vero Perché? Vuoi provare Mi sto tenendo lo sbratto Dai, me lo so rimangiato Che schifo Buono